إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лераме бусалба нах, вайна ма хаъара, хӀара ислам дин вайга кхачош, вайга хьакхочуш, юккъехь юкъалло хилла хӀиттина болуш болу асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, АллахӀ реза хуьлийла царна, уьш бовзар, уьш безар, церан хьакъ дӀадалар вай декхар ду-кх хӀоранна. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, лераме бусалба нах, тахана уггаре сийлахь болуш болу, беза хилла болуш болу авлияаш, Делан гергарчу нахах цхьа гергарчу стаг вуьйцур ву вай. И мила ву аьлча, пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, 1000 герга хьадис ша хьадийцина волуш волу имам ву иза, ذلك الإمام الكبير من أئمة الصحابة، رضي الله عنهم. Асхьабаш юккъехь, имамаш юккъехь воккха имам волуш, أسلم قبل دخول رسول الله دار الأرقم. Вай Делан элчан асхьабашций гуллуш хилла йолуш йолу цхьана хӀусаме, и эццахь уьш вовшахкхетале, хьалххе иман диллинчех ву иза. وهاجر إلى الحبشة الهجرتين, иштта Хьабаше а, Мадината а шинхьа хӀижрат динчех ву иза. وشهد بدرا, Бадрангахь дакъа лаьцначех ву иза, والمشاهد كلها, массо а пайхамарций цхьана гӀазоташкахь дакъа лаьцначех ву иза. وكان صاحب سر رسول الله, вай Делан элчан къайлена накъост ву иза, ووساده وسواكه ونعليه, вай Делан элчан некъахула, некъахь воьдучу хенахь даиман цунна уллехь накъосталла дина стаг ву иза, сивак дӀаяларца, мачаш тӀейохарца, кхидӀа иштта цунна оьшуш долчу хӀуманца уллехь некъахь цуьнций чекхволуш хилларг ву иза. ومن أطيب الناس ريحا, шех чӀогӀа хаза хьожа йогӀуш хилларг ву иза. وولي قضاء الكوفة, Куфа олучу меттехь къеда хилларг ву иза. وبيت المال لعمر, Ӏумар волчу заман чохь Байтул-мал тӀехӀоттийна хилларг ву иза. وصدرا من خلافة عثمان, Ӏусман вогӀучу хенахь бусалбачу нехан Байтул-мал олуш йолчу, бусалбачу нехан бахам чохь болуш йолчу меттиг тӀехӀоттийна хилларг ву иза. ثم سار إلى المدينة فمات بها سنة 32, юха Мадинатахь шен хан-зама дӀаяьхьна цо, кхалхара 32-гӀчу шарахь кхелхина иза, ودفن بالبقيع, тахана Бакъиъехь дӀавоьллина, дӀабоьхкинчу 10000 асхьабаш юккъехь ву иза, وهو ابن بضع وستين, кхузткъе масех шо долуш кхелхина иза, ألا وهو عبد الله ибн МасӀуд, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Ӏабдуллах ибн МасӀуд, цунах лаьцна дийца дуккха а дийцарш ду. Уггаре доккханиг хӀун ду аьлча, Ӏабдуллах ибн МасӀуд من أعلام الصحابة, асхьабаш юккъехь гӀараваьллачех хилла иза, في العلم, Ӏилма хаарехь, بكتاب الله, китаб доьшуш стаг хилла иза, وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамаран суннат доьшуш стаг хилла иза, حتى إنه أقبل ذات يوم, цхьана дийнахь чувогӀуш хилла Ибн МасӀуд, وعمر جالس, Ӏумар шен накъосташций хиъна а волуш, فقال: كنف ملئ علما. Иштта Ӏилманах юьзна ю-кх хӀара хӀусам, элира цо. أي بيت ملئ علما, Ӏилманах юьзна ю хӀара хӀусам, аьлла цо, Ӏабдуллах гучуваьлча. ولقد كان ابن مسعود وممن أوتي الحكمة والبلاغة. Ибн МасӀуд муха хилла аьлча, къамел дан хууш стаг хилла иза. ТӀаккха хьикмат олуш долу хӀума, говзалла, меттан говзалла, балагӀа йолуш хилла иза. ТӀаккха Ибн МасӀуд, радияллаху Ӏанху, пайхамаре уггаре ала мегар долуш уллера сахьабашха веза хилла волуш волу асхьаб ву иза, АллахӀан гергара стаг ву иза. Тахана, лераме бусалба нах, и санна болуш болу къонахой, хӀо латта букъ тӀехь хилла болу, церан дийцар, церан истори хьахаяр вай кегийчарна хууш хилийта, уьш муьлш бу, вай хӀоранна декхар ду шуна. Цуьнан истори йоцца хьахий вай, и мила хилла, и маца хилла, маца кхелхина, тӀаккха цуьнан корматалла хӀун хилла. Тахана вай хьахон дерг хӀун ду аьлча, цо бина хилла болу хьехам бу вайна. Цо аьлла долуш долу дешнаш ду хӀорш: «من كان يحب أن يعلم أنه يحب الله», шуна юкъахь мила валахь Дела шена везаш хилар билгалдала. ХӀунда аьлча тахана муьлххачу стаге дӀахаьттича, хьуна Дела везий, АллахӀ Дела везий хьуна аьлча, цо суна веза эр ма дуй. Цо аьлла-кх, Дела веза шена аьлла, шена дагадеана волуш волу стаг, цо хӀун дан деза аьлча, «فليعرض نفسه على القرآن». Терза хӀотто деза аьлла цо. Къуръан охьадилла деза цо. «فإن أحب القرآن», нагахь санна и Къуръан дезаш валахь и стаг, «فهو يحب الله», иза Дела везаш ву хьуна аьлла цо. «فإنما القرآن كلام الله», аьлла цо. Къуръан Делан дош ду шуна аьлла цо. «فمن أحب القرآن فهو يحب الله». Къуръан дезаш верг, Къуръанца Ӏамал еш верг, и ву шуна Дела везаш верг аьлла цо. Тахана, хьалеме бусалба нах, «إنه مقياس». Иза доккха терза ду, Ибн МасӀуда шен дашехь хӀоттийна, «رباني أصيل». Хаза нехан санна кхетош кхиор долу цуьнгахь, боккха хьехам болу цуьнгахь. «فأكثر الناس يدعي محبة الله». Вайна ма хаъара, тахана дукха наха олу шайна Дела дукха веза. Шаьш АллахӀ везаш ду олу цара. «ولكن الشأن في البرهان». Дела везар цхьа билгало хила еза стага. «وعلى هذه الدعوى», кхайкхам ма буй цо беш берг. «فهذا ابن مسعود يعرض لنا ميزانا». ТӀаккха Дела веза шена бохуш кхайкхам беш волу стаг, мохь бетташ волу стаг, Ибн МасӀуда, цо билгалдаьккхина-кх цунна Дела везар гӀуллакх муха хир ду аьлла. «يعرض لنا ميزانا», терза хӀоттийна цо. «لا تطيش كفته، فاعرض نفسك أيها المدعي لمحبة الله على كتابه العظيم». Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, тахана вайн Дела веза бохуш вай беш болу кхайкхам ма, и вайн баккъала хилийта лаахь, тахана Делан китаб охьакхоьссина диц ца деза вай, хьалеме бусалба нах. Тахана Делан китаб Ӏамо дезаш ду вай, оцу Делан китабах кхета дезаш ду вай, оцу Делан китабах вай ца кхетча, вай нислур дац тахана. Тахана цхьаволуш волу стаг ву, шен доьзал хьалакхуьуш волу 5 шо кхаьччхьана дуьйна, Къуръан Ӏамо лаьаш ву, Къуръан Ӏамадайта лаьаш ву со сайн кӀантана. Со сайн йоӀана Къуръан Ӏамадайта лаьаш ву бохуша, шена тӀехь да доцуш санна и Къуръан Ӏамадар, и Къуръан дешар, оцу Къуръан маьӀнах кхетар, шен бера и хиъчхьана, цунна хиъчхьана, берана хиъчхьана тоьа моьттуш ву хийла вайн юккъехь цхьаверг. Цундела, лераме бусалба нах, Къуръан довзар, Къуръан Ӏамадар воккхачуьнан массеран хьакъ ду шуна иза, массеран декхар ду шуна. ХӀунда аьлча и Къуръан вайна ца дезахь, и Къуръанца вай Ӏамал ца яхь, и Къуръанца вай говза дацахь, бакъ дац шуна тахана вай кхайкхам беш болу багахь вай дуьйцуш дерг дуй, суна АллахӀ Дела дукха веза, со дика бусалба стаг ву, со Дела везаш ву бохуша вай беш болу мохь а бакъ ца хуьлу шуна. Тахана боккха сингаттам бу шуна, Къуръан Ӏамадо алий, Къуръан дӀадоладо цхьаболчу наха. Хаза нехан санна, дикка цу тӀехь къахьоьгуш дӀавоьдучу хенахь юхаволу. Оцу тӀехь кӀадо йо, Ӏама ца до, юхакхета, шайтӀано шена хьоьхуш долчунна тӀаьхьавозу. ШайтӀано хӀун боху? Хьо воккха хилла, хьуна хьалха, хьуна тӀаьхьа ду хӀинца Къуръан Ӏамо, тӀаьхьа ду хьуна. Къуръанах кхета, хьо генахь ву, хьан хан дӀаяхана, боху шайтӀано гӀонаг хьоьху цунна. Цундела, лераме бусалба нах, пайхамаран асхьабаш юккъехь дуккха баккхий нах хилла шуна Къуръан Ӏамош, Къуръанца Ӏамал еш. Цул тӀаьхьа шолгӀа ду цуьнан дош, шолгӀа дош хӀун ду аьлча: «من أراد العلم فليثاور القرآن فإن فيه علم الأولين والآخرين», аьлла цо. Мила валахь тахана шена знание езаш волу стаг, кхетам, Ӏилма хаа лууш волу стаг, Къуръан Ӏамадойла цо, аьлла цо. Къуръан чохь лохийла цо, аьлла цо. Къуръан чохь карор ду-кх цунна дӀабаханчий, тӀаьхьа богӀун болчий, массо а Ӏилма Къуръан чохь карор ду цунна, аьлла цо. وهذه الكلمة كلمة عالم خبير. И дош а тахана хьаса дош дац иза. Воккха Ӏелам стаг, воккха Делан гергара авлияъ дош ду иза. Цундела тахана со Ӏилма лоьхуш ву, со Ӏилман тӀаьхьаваьлла ву бохуш волу стаг Къуръан тӀаьхьавала везаш ву, Къуръанах кхета хьажа везаш ву, Къуръан довза хьажа везаш ву, Къуръан Ӏамо хьажа везаш ву. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, кхоалгӀа дош ду цуьнан: «ينبغي لقارئ القرآن أن يعرف بليله إذا الناس نائمون», аьлла цо. Къуръан тахана Ӏамийча пайда буй техьа, и Къуръан со дешаш ву бохуш, цунна тӀаьхьа а ваьлла, и деша а доьшуш, иза дагахь а Ӏамийна дӀахӀоьттича пайда бац шуна боху маьӀна ду иза. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, Къуръан дагахь а хууш, Къуръан Ӏамош волуш волу стеган декхар ду шуна: أن يعرف بليله إذا الناس نائمون. Шена буьйса тӀееанчу хенахь нах бийшина а болуш, ша хӀун дан деза хаа дезаш ду цунна. Вуьшта аьлча, ша Къуръан деша дезаш вуй, ша Къуръанца ламаза тӀехь латта везаш вуй. وبنهاره إذا الناس مفطرون. Денахь нах шайн зовкх хьоьгуш, мерзаниг дууш лелачу хенахь, денахь марха кхобуш, наггахь кхаьбба марха ца дуьтуш, мархана тӀаьхьаваьлла хила везаш ву иза. وببكائه إذا الناس يضحكون, аьлла цо. Нах боьлуш болуш, нах баккхий буьйш лелачу хенахь, Къуръан деша а доьшуш, Къуръанца воьлхуш, карош хила везаш ву иза. وبورعه إذا الناس يخلطون. Нах массо а хӀума эдина лелачу хенахь, Делах кхерар шегахь гучудаккха дезаш ду цо. وبصمته إذا الناس يخوضون. Къуръан доьшуш волуш волу стаг а, ша шегара Ӏовдал гайта дезаш дац цо, шегара сонтал гайта езаш яц цо. Нах сонта бойлучу хенахь, нах Ӏовдал лелачу хенахь а, Къуръан хууш верг, Къуръан доьшуш верг а, шен сеца Ӏарца, вист ца хуьлуш Ӏерца, шен эсалаллица гучудаккха дезаш ду цо. وبخشوعه إذا الناس يختالون. Иштта ша кхерарца, Делах кхоьруш ша дикале хилар гучудаккха дезаш ду цо, нах а يختالون, кураллаш еш, латта букъа тӀехь лелачу хенахь, дуьненан хӀуманашца наха кураллаш, дозаллаш дечу хенахь, Къуръан доьшуш волу стаг, Къуръан хууш волу стаг а, иза Делах кхоьруш скромный стаг хила веза, аьлла цо. Лераме бусалба нах, إنها وصية مختصرة بليغة. Ибн МасӀуда аьлла долуш долу и дешнаш, хаза нехан санна хьехам болуш долу дешнаш ду уьш. تحكي ما ينبغي أن يكون عليه صاحب القرآن. Къуръан тӀаккха тахана довза а довзина, Къуръан доьшуш, цуьнца Ӏамал еш волу стаг, и муха хила веза дийцина цо, من الهدي الحسن. Иза цо шегахь хаза нехан санна нийсо, нахана ша масал хила дӀахӀотта везаш хилар гайтина цо, والسمت الصالح, эрна дерг, Ӏовдал дерг дуьйцуш хила везаш вац иза. Самт салихь хила езаш ю цунна, вист ца хуьлуш Ӏад Ӏе везаш ву иза, диканиг бен ца олуш Ӏан везаш ву иза. ХӀунда аьлча, العمل بالعلم бохуш долу хӀума ду иза. Шен Ӏилманца Ӏамал еш хила везаш ву боху маьӀна ду иза. Цундела, лераме бусалба нах, Суфьян ибн Ӏуяйна бохуш воккха Ӏелам стаг ву вуьйцуш тарихехь. Цо боху: «من فسد من علمائنا ففيه شبه من اليهود». Тахана Къуръан деша а доьшуш, Къуръанца Ӏамал еш болу нах, то есть вуьшта аьлча, Ӏелам нах галбойлча, цунах и цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, и нах жуьгтех тарбалар хета шена, аьлла цо. «ومن فسد من عبادنا», тахана Ӏилма доцуш Ӏибадат деш болу простой нах, уьш галбойлча, «ففيه شبه من النصارى», уьш ша Ӏийса динехь бу шаьш бохуш болу эрмалошх тарбалар хета шена, аьлла цо. Цундела, лераме бусалба нах, Къуръанна тахана вайна юккъахь ша дешча, аят дешча Ӏибадат долуш, 10 дика хӀора элпан дӀаяздеш долуш долу китаб ду иза. И китаб вай Ӏамал ян доссийна ду шуна Дала, вай шена тӀаьхьадаза доссийна ду шуна и китаб. Цундела, лераме бусалба нах, вайна цхьацца хӀуманаш хааделла, хӀокхе хьан вогӀуш цхьацца верг, уроке вогӀуш, ца вогӀуш хаавелла вайна, хӀунда аьлча эцу уроке а веана, оцу дарсехь диканиг хиъча, и Ӏамийча, и да ца деш, со Ӏийча, и хаа а хууш волчу стагалла а доккха къа хир ду шена бохуш, цунах шена оправдание, цунах шена кӀелхьарвалар лоьхуш, бакъ дац шуна иза. Ибн Ӏуяйнас аьлла долуш долу хӀума, Ӏелам стаг хаа а хууш, вониг деш волуш волу стаг, шена ца мегий хууш, вониг деш волу стаг жуьгтех тарвалар ду, амма шена хаа а ца хууш, гӀо лелаш волу стаг, иза эрмалойх тарвалар ду аьлла, цхьабосса лерина цара шинний хьал. Цундела тахана хьалхавалар дац шуна иза, я кӀелхьарвалар дац шуна иза, тахана Ӏилма Ӏамо меттиг йолуш, нийса хила долуш долчу динехь, нийса хила болуш болу кхетам хьаэца меттиг йолуш, вай и меттигаш яа йолуш, вай цу меттехь дакъа лоцуш ца хилча, вай дарсана, урока, Делан китаб Ӏамочу меттехь цуьнан мах хууш ца хилча, тахана дуй техьа вай, лераме бусалба нах, Ибн МасӀудас дуьйцуш долуш долу нах дуй техьа вай? Цуьнан ойла еза вай, самадовла деза вай, китаб Ӏамочу меттехь миччахьа дакъа лоцуш хила дезаш ду вай? Дарс ю аьллачу меттехь, Дела хьахош йолу меттиг, цу меттехь дакъа лоцуш хила дезаш ду вай, вай баккъала лелаш делахь. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, доьалгӀа дош ду цунна. «ما دمت في صلاة فأنت تقرع باب الملك», аьлла цо. Хьо ламаза тӀехь мел ву, хьо неӀ етташ ву хьуна паччахь, элан неӀ етташ ву хьо. «ومن يقرع باب الملك يفتح له», аьлла цо. Элан неӀ тохуш цхьа стаг ву, неӀ етта волавелча, мацийла неӀ йоьллур ма ю цо оцу паччахьо, аьлла цо. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Ибн МасӀуда аьлла долуш долу дешний: «ومن هو الملك الذي تقرع بابه في كل صلاة؟» Массо а ламаза тӀехь вай неӀ етташ волуш волу паччахь, элий, мила ву? «إنه رب العالمين». Дерриг Ӏалам кхоьллина волуш волчу АллахӀе неӀ еттар ду шуна иза. «الذي بيده خزائن السماوات والأرض». Стигланий, латтаний хазнаш а, стигланий, латтаний чохь мел долу хӀума шен долахь долуш волчу АллахӀе: «إنه الله الذي بيده صلاح القلوب والأحوال». Адамийн дегнаш нисдан ницкъ болуш, адамийн хьолаш тодан ницкъ болуш волчу АллахӀе неӀ еттар ду шуна иза. Цундела, хьай лоьмий бусалба нах, цуьнан маьӀна хӀун ду Ибн МасӀуда аьлла долуш долчу дешнашкахь? ХӀора ша ламаз тӀе дӀахӀуттучу хенахь, ша хьанна дуьхьал хӀуттуш ву хууш, ша доьхуш дерг, шен даг, шен ойла меттахь а йолуш, АллахӀе деха дезаш ву шуна вай, АллахӀе хьастадала дезаш ду шуна вай. АллахӀ субхьанаху ва таӀала, Цо вайн доӀина жоп делла, Цо вайх къинхетам ца бахь, Цо вай хьал ца тодахь, вай хьал тодан ца Ӏа вац шуна. Тахана вай мел чӀогӀа бахьанаш леладарх бакъ дац шуна, АллахӀ субхьанаху ва таӀала вай хьал то ца дахь, вай хьал толур долуш дац шуна. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, Ибн МасӀуда, радияллаху Ӏанху, дуккха хаза дешнаш дийцина тарихехь. Церах цхьаъ пхоьалгӀаниг: «وإذا أراد الله بعبد خيرا سدده وجعل سؤاله عما يعنيه وعلمه فيما ينفعه», аьлла цо. АллахӀан цхьана стагах дика болх бан лиъча, цуьнан хаттар муха хуьлу аьлча, цо деш долу хаттар нийсачу меттара хуьлу цунна, шена оьшуш долу хӀума бен хатта а ца гӀо цо, шена оьшуш долу хӀума бен лела а ца до цо. Иштта шена хиъна долуш долчу хӀуманца Ӏамал йо цо, аьлла цо. Радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Доккха маьӀна ду оцу дешнийн. صدق رضي الله عنه، فإن من علامة توفيق الله لعبده أن يسدد في أقواله وأفعاله. Билгало хӀун ю аьлча, АллахӀ Дала шен къинхетам бар шен лайнах а, цо лелош дерг нийса хилар, цо хоттуш дерг нийса хилар, билгалонаш ю уьш, АллахӀа оцу стагах къинхетам бина хилар. ومن علامات توفيق الله لطالب العلم, тахана диканиг, нийса дерг хаа лууш, и лоьхуш волуш волу стага, أن يوفق للسؤال عما يعنيه, шена оьшуш долчунах бен хаьтташ, хоттуш хила везаш вац иза. وينفعه, ша Ӏамал йийр йолчух бен хоттуш хила везаш вац иза, ша Ӏамал йийр йолуш долчу хӀуманций бен. ويبعده عما لا يعنيه, шена бала боцуш долчу хӀуманашна генахь латта везаш ву иза. ولذا كان بعض السلف يربي تلاميذه. Цундела дӀабахана болуш болу баккхий Ӏелам наха хӀун деш хилла, шайн дешархой кхиош хилла цара. إذا سألوا أسئلة, шайга хаттар дича, لا عمل تحتها, оцу хоттуш волчу стага оцу ша шена делла долуш долу жоьпаца Ӏамал йийр йолуш и воций шена билгалдаьлча, فينهونهم, хаттарна жоп даларна дуьйцур дац вай, и тайпа хаттар дар дезаш ца хилла царна. Цундела цуьнан маьӀна хӀун ду, лераме бусалба нах, тахана нийсонна тӀаьхьа гӀерташ волуш волу стаг, шена пайдехь дерг бен, нийса дерг бен хӀума хоттуш хила везаш вац иза. Пайдехь доцуш долуш долу хӀуманаш шена, цкъа а шена хьашт хир доцуш долуш долу хӀуманашна тӀаьхьа а ваьлла, оцу хӀуманашца хан йойуш хила везаш вац иза. Цундела цо аьлла долуш долчу дешнашкахь вайна баккхий хьехамаш бу шуна. АллахӀ Деле доьху вай баккъала а, оцу асхьабашна тӀаьхьадаьззачех дойла вай, и асхьабаш баккъала безаш хиллачех дойла вай. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Лераме бусалба нах, вайн ма хаъара, Ибн МасӀуд воккха Ӏелам стаг хилла. Цо аьлла долуш долу дешнаш вайна чӀогӀа коьрта хила дезаш ду. Цо аьлла долуш долчу дешнашкахь вайна боккха хьехам хила безаш бу. ЙолхалгӀа цо аьлла долу дош: «عليكم بالعلم», аьлла цо. «فإن أحدكم لا يدري متى يفتقر إلى ما عنده». Аша Ӏилма Ӏамаделаш, аьлла цо, шуна цхьанне ца хаьа шуна, хьан Ӏилманга нахана хьашто хила герга ду хьуна, Хьуна тахана хьайн Ӏилманга нахана хьашто яц моттарх, цхьа хан-зама ягерг ду хьуна, и хьоьгахь долуш долу Ӏилма нахана чӀогӀа оьшуш. عليكم بالعلم, аьлла цо, аша Ӏилма Ӏамаделаш, ва нах, قبل أن يقبض, и Ӏилма юккъе дӀадалале, وقبضه, и Ӏилма юккъе, وقبضه, и Ӏилма юккъе дӀадалар бохург хӀун ду аьлча, ذهاب أهله, и Ӏилма долуш болу нах дӀабовлар ду шуна, аьлла цо. حينما تستمع إلى هذه الوصية من هذا الصحابي الجليل, лераме волуш волчу асхьабера, Ӏелам стаге и тайпа васият, и тайпа хьехам хьуна хезча, иштта асхьаб ву иза, пайхамарал тӀаьхьа веана волуш волу шина халифа дахарехь, Абу Бакр, Ӏумар заман чохь хилла а волуш, хӀетте Ӏумар волчу заман чохь воккха Ӏелам стаг лаьрра а волуш, волуш волчу Ӏелам стага аьлла долуш долу дешнаш вайна хьехам хила безаш ду шуна, лераме бусалба нах. لو أعلم أن أحدا, аьлла стаг ву иза. Суна хаахьара, аьлла цо шен заман чохь, لو أعلم أن أحدا أعلم مني, соьл а лакхара хууш стаг, ас дарс эца хьакъ волуш стаг шена хаа велча, لرحلت إليه, вай Делора и волчу метте дӀа а вахана, цуьнгара дарс оьцур ма дара ша, цуьнгара Ӏилма хьаоьцур ма дара ша, аьлла волуш волу стаг ву иза. Цундела, лераме бусалба нах, цуьнан дешнаш вай чӀогӀа тидаме лаца дезаш ду шуна. Юха аьлла цо: والله الذي لا إله غيره, аьлла цо. Кхин Дела воцчу АллахӀах, ша цхьаъ бен воцуш волчу АллахӀах дуй ма буу ша. ما يضر عبدا يصبح على الإسلام ويمسي عليه ما أصابه من الدنيا, аьлла-кх цо. ВаллахӀи, Делах дуй ма буу ша, бусалба стаг, Ӏуьйранга волийла я суьйранга волийла иза, ша бусалба а волуш, пайхамаран нийсонна тӀехь а волуш, цунна тӀеӀотталуш долу хӀума цуьнан дахарехь цхьа а хӀума да ма дац, аьлла цо. И бохург ду, бусалба стагана цкъа а минус дац, цкъа а цунна тӀехӀотталуш долу хӀума дика далахь а, вон далахь а, цунна диканна ду иза, цунна пайдехьна ду, аьлла цо иза. الله أكبر. إنه الفرح بالهداية لهذا الدين. Цуьнгахь бу боккха хьехам. ХӀунда бу цуьнгахь боккха хьехам? Тахана вай нийсонна тӀехь хилча, вай Делах кхоьруш дика нах хилча, вайгахь гӀайгӀа я яц бохург ду иза. Вай я шек довла хӀума да дац бохург ду иза. Ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дош вай кхочушдича, оцу ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ бохуш долу даш вай тӀаьхьа дозуш далахь, вай Ӏуьйренашкахь, суьйренашкахь дӀаоьхуш йолу и хенаш, вайна тӀеӀитталуш долу хӀуманаш ша, цхьа а хӀума вай сагатдан оьшуш хӀумаш уьш ца хилар вай дахарехь. АллахӀу субхьанаху ва таӀала вайна массо а ма и диканна дина хилар билгалонаш ю уьш. Цул тӀаьхьа бархӀалгӀа дош ду цуьнан. والذي لا إله إلا هو, юха дуй бууш аьлла цо. ما على ظهر الأرض شيء أحق لطول السجن من لسان, аьлла-кх цо. Ша Делах дуй ма буу, набахти чу баха хьакъ дерг мотт бен хӀо латта букъа тӀехь, цул а чӀогӀа хьакъ долуш хӀумма ца хета шена, маттал а чӀогӀа набахти чу болла. И бохург ду, туьрма чу ваьлла волу стаг, цхьа а дан хӀума доцуш, дӀакъевлина ву-кх иза. Иштта оцу багахь болуш болчу маттал а чӀогӀа оцу туьрма, оцу набахти хьакъ хӀума цхьа а ма ца хета шена, аьлла цо. هذا القسم, цо биъ болу къасам дуй буй оцу имамо, сахьаби джалил, يدل على فقه. Хаза нехан санна, доккхачу маьӀна тӀе нисво цо. لخطورة هذه الجارحة ونصوص الشرع المطهر مشحونة بالتحذير من ذلك. Оцу багахь болуш болу и мотт а, и хаза нехан санна цунах хьадолуш дерг кхераме хилар тӀе нисво цо, и ларбан безаш хилар бусалба стаг тӀе нисво цо, доккха хьехар ду иза. وأشد من ذلك كله قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Тахана хӀара дош пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хезна волчу стага ма чӀогӀа дола дийр дара оцу метта. Пайхамар боху: «إن العبد ليتكلم بكلمة». Вай Делора къонахчо шен багара дош ма долуьйту, дуй бууш боху цо. «ما يتبين ما فيها», оцу ша олуш долчу дашехь дика ду я вон ду ца хьожуш. «يهوي بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب». Малхбаланий, малхбузаний оццул юккъехь йолуш йолу расстояние, оццул генахь йолуш йолу жоьжахати, оцу жоьжахатан герга ма воьду аьлла цо, шен багара хьадолуш долу цхьа дош бахьана долуш. Цундела Ибн МасӀуда дуьйцург шайн хьехархочо шайна бина болу хьехам тӀера, бух тӀера меттара къамел ду иза. «بل من كم من كلمة جلبت لصاحبها الأذى الطويل. Хийла дош ду стеган багара хьадаьлла, хийла дош ду зудчун багара хьадаьлла, цуьнгахь боккха бохам хилла. Цо дуккха цӀераш Ӏенадайтина, цӀеш Ӏенадайтина хӀокху лаьтта букъа тӀехь. Цунах даккхий фитнаш девлла, дуккха дешнаш ду. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Кхин мича тӀедогӀу Ибн МасӀуда аьлларг? Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, милла валахь шух, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, Делах, къематдийнах тешаш волу стаг вуй, فليقل خيرا أو ليصمت. Цо алахь ша диканиг олийла, я Ӏад Ӏайла, хӀумма ца олуш, бохуш долчу оцу дешнаш тӀедогӀу цо аьлларг. والجملة, тӀаьххьара, доцца аьлча, Ибн МасӀуда вайна бина болуш болу хьехам, فشأن اللسان خطير бохург ду иза. Вай меттан болх кхераме бу бохург ду иза. ومن أجل ذلك صنف العلماء كتبا. Оцу меттан хьакъ, оцу меттан кхерам буьйцуш жайнаш яздина Ӏелам наха дукха. Тахана ма боккха сингаттам бу-кх. И бага деанарг хьадуьйцуш караво вайна хийла стаг. Шена бага хьа ма деанехь, и дош дӀа а олуш хийла стаг караво вайна. И билггал ду дац ца хьожуш. И билггал шена ша олуш долу хӀума бакъ ду те, я харц ду те, я бакъ далахь, оцу бакъдолчуьнгахь пайда бу те, я бац те хьажа ца хьожуш, и дош шен багара арадолуьйтуш хийла стаг хаало-кх вайна. Валлахи, ма боккха сингаттам бу иза. Оцу хьадисе вай ладоьгӀуш тахана вайна хезна долуш долу хьадис. Оццул малхбалане, малхбузане юкъахь йолуш йолу, и юкъаметтиг оццул генахь йолу жоьжахати улле ялайо цо бохуш хилча, оцу багара долуш долчу дашо ма чӀогӀа ларбийр бара вай, и мотт Ибн МасӀуда ма-аллара, ма набахта хӀоттор яра вай цунна. Цкъа а атта арабер боцуш оцу набахти чуьра и мотт ма чӀогӀа ларбийр бара вай, ма боккха хьехам бу оцу Ибн МасӀуда дашехь. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, «كفى بخشية الله علما وكفى بالاغترار جهلا», аьлла цо, Ибн МасӀуда. Тоьар дара-кх стаг Ӏилма долуш хилчхьана Делах кхоьруш хила. Тоьар дара-кх стаг жехӀил хилчхьана галвала, аьлла цо. Даккхий маьӀнаш долуш дешнаш ду уьш. И бохург хӀун ду? Ӏилма долуш волу стаг, иза хӀокху лаьтта букъа тӀехь лелаш Къуръан хила дезаш ду боху маьӀна ду-кх иза. И бохург хӀун ду? «إنما يخشى الله من عباده العلماء». АллахӀ Делах кхоьруш берш баккъала Ӏелам нах бу шуна боху Дала Къуръан чохь тоьшалла деш. Делахь тахана ма боккха сингаттам бу-кх. И Ӏилма Ӏамош волу стаг уггар хьалха галвале караво-кх хьуна. Уггар хьалха оцу Ӏилманца къахьоьгуш волу стаг караво-кх хьуна. Ца оьшуш долу Ӏовдал сонта къамел деш караво хьуна иза. Иштта шегара ца даьлчий мегар долуш долу хӀуманаш, Ӏовдал хӀуманаш, сонта хӀуманаш дуьйлуьйтуш караво хьуна иза. Иштта вон Ӏакъидат тӀе а волий, бусалбачу нехан ахьлу-сунна вал-жамаӀа йоцуш йолуш йолу Ӏакъидатехь къамелаш деш караво хьуна иза, я хаварижийн манхӀаж хьалаьцна караво хьуна иза, я суфи ахьлана, я бидӀат ахьлан манхӀаж хьа а лоций, цу тӀехь къамелаш деш караво хьуна иза. Ма боккха сингаттам бу и тахана. Баккъала ма-дарра аьлча, Ӏелам стаг, элпаш доьшуш волу стаг, Ӏилман тӀегӀерташ волу стаг, Делах кхоьруш ша, оцу аят кӀел вогӀучех хир вац техьа ша бохуша, ша олуш долу дош лардеш хила везаш вара-кх иза. Иштта цо аьлла долуш долу дош, галвала тоьар дара стаг Ӏилма доцуш хилча. Стаг жахӀил хилча аьлча, массо а Ӏилма доцуш волчу стагана самавала хӀума дара-кх и тахана. Ша мел боккхуш болу ког, ша мел олуш долу дош, со галверий техьа бохуш, хӀора а вай сагатдан дезаш хилар билгалонаш ю уьш. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, 10-гӀа аьлла-кх цо: «لو سخرت من كلب خشيت أن أحول كلبا». Ша жӀаьлех кхаьрдча, аьлла-кх цо, жӀаьла дуй, цунах ца вешаш ша кхаьрдча, вай Делора шех жӀаьла хиларна кхоьрур ма вара ша, аьлла цо. И бохург хӀун ду, лераме бусалба нах? Ма боккха хьехам бу цуьнгахь. Делан аят дохуш къамел ду-кх иза. Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا», ва иман диллина нах, «لا يسخر قوم من قوم», нах вовшийн кхерда ма кхердийла, нах вовшийн ца бешаш хӀумаш ма дуьйцийла. «عسى أن يكونوا خيرا منهم», шу кхерчаш болуш болу нах, шу ца бешаш болуш болу, шу ца дешаш болуш болу нах шул дика волехь хила там бу шуна, боху Дала. «ولا نساء من نساء», зударий ма кхердийлаш зударех. Зударий ца бешаш ма хӀиттийла кхечу зударех. «عسى أن يكن خيرا منهن», уьш царал гӀолехь хила хӀитта мега, боху Дала. Цундела, лераме бусалба нах, хӀара хӀума тахана вайн юкъахь ма чӀогӀа даьржина ду. Адамех кхердар, адамех ца вашар, адамаш дуьйцуш даиманна, адамаш лелош долу хӀуманаш дуьйцуш, адамаш лелош долу хӀума тахана и дуьйцуша, и муха хила дезаш ду, дог лозуш дуьйцуш хила дезаш ду, иза цӀе ца йоккхуш. Цул тӀаьхьа Ибн Сиринас хӀун боху? Ибн Сиринас оцу темехь, оцу декъехь: «عيرت رجلا», боху цо, цхьана стагана эхь хетийтинера ша. «وقلت يا مفلس», элира ша цуьнга. Карара ахча дӀа а даьлла, цхьана хенахь вехаш хилла стаг хилла иза. Цуьнан карара ахча дӀа а даьлла, хӀай карара ахча дӀадаьлларг, хӀай банкрот, аьлла-кх цо цуьнга. «فأفلست بعد 40 سنة». Ша и дош аьллачул тӀаьхьа 40 шо хан-зама яьлча, иза цунах хилларг ма хиллара шех, аьлла цо. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, Хьасан бохуш Ӏелам стаг ву, цо дуьйцу: «كانوا يقولون: من رمل أخاه بذنب قد تاب», шен бусалба вашо тоба дина долуш долу къа, цунна и юха карладаьккхинарг, ахь латийна-кх хӀара къа аьлла, цунна и юха карладаьккхинарг, «لم يمت حتى يبتليه الله به». Вай Делора, и стаг лийр ма вац шуна, и цо дина долуш долу къа шех долуш бен, аьлла цо. Цундела, лераме бусалба нах, «فإن كانت هذه حالهم في الحظر», уьш чӀогӀа ларлуш хилла вовшех кхердар, вовшех ца башар, вовшех Ӏиттарш ярх чӀогӀа ларлуш хилла уьш. Цундела вай хӀоранна декхар ду тахана: «إن المؤمن», аьлла цо, «يرى ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل». Делах кхоьруш волуш волу муъмин стагана ша латош долу къа тӀебожа болуш болу лам буй, оцу ломан бухахь охьахиъчу стагах тера хета цунна ша. «ويخاف أن يقع عليه», и лам шена тӀебожарна кхоьруш. «وإن الفاجر», аьлла цо, амма къа деш волу стаг, «يرى ذنوبه», шен къинош стенах тера хета хьуна цунна аьлча, «كذباب مر على أنفه», шен мер тӀе хууш болу моза буй, оцунах тера хета цунна. Бусалба воцуш, мунафикъ стаг ву иза, фаджир. Мунафикъ, нахана гергахь ша бусалба ву моттуьйтуш, шен иӀтикъад, шен даг чохь долуш долу хӀума керстаналла шегахь долуш волу стаг ву иза. Цунна ша дина долуш долу къа муха хета хьуна аьлча, цунна мер тӀе хиъна болуш болу мозанал башха ша деш долу хӀума хаа ца ло цунна, аьлла цо. Лераме бусалба нах, тӀаьххьара дош ду и вай тахана Ибн МасӀуда аьлла долуш долчу дешнеха, цо бинчу хьехамех, хьехам бу иза тахана вайна хьекъал долуш волу стагана хьалаца. Вай хӀора а вац тахана ларвина, вай хӀора а вац гаранти йолуш, шех хӀума дер долуш вац аьлла. Цундела вай хӀора а сема хила веза боху маьӀна ду иза. Вай хӀора а шега хьадолуш долуш долу къа, мел жима и далахь, хьо Ӏеса хуьлуш волуш волу АллахӀ воккхалла хьажа везаш ву хьо. АллахӀ воккха ву, ахь латош долу къа жима далахь. И хьуна ца магийна волуш волу АллахӀ, иза воккха ма ву. Хьуна хьан бӀаьргашна гергахь, хьуна гергахь, хьан дагахь, и къа ахь латош долу къа, и жима хиларха, и хьуна дихкинарг АллахӀ Дела ву. Цундела даккхий къинош ду вай, вайн юккъехь дӀадоьлхуш, даиман хезаш лаьтташ, зина дар хила иза, корта бахор хила иза, иштта кхидӀа дерг, гӀийбат, бухӀтан, даккхий къинош ду уьш. Ткъа и къинош вай деш хилча, муъмин волу стаг, баккъала а волуш волу муъмин стаг муха хила веза боху Ибн МасӀуда? Шех даьлла долу цхьа къа бахьана долуш шена тӀебожа болуш болу лома бухахь волу стагах тера хила ма веза и боху. Стенгахь ду вай тӀаккха и сифат? Мичахь ду вай и тайпа сифат? Тахана и къинош вайгара дуьйлуш дац, и вай маликаш ду вай? Вай муха ду тахана? Цундела, лераме бусалба нах, боккха хьехам бу вайна Ибн МасӀуда динчу хьехаршкахь. АллахӀ Деле доьху вай баккъала. АллахӀ Дала нийсонна тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала вай хьал тодойла массо а меттехь. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. АллахӀ Деле доьху вай баккъала, АллахӀ Дала бусалба нехан хьал массо а меттехь тодойла. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. АллахӀ Дала вовшийн дашар лойла вайн. АллахӀ Дала вовшийн дезар лойла вайн. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.